Джаз келир, быллымда баллеле чагъарла, джел урса, гюллери бурула агъарла. Джаз келир, джылыуу джанынгы эритир, эсгериу юйюнге ачылыр кирити. Юйге да игилик. «Илхам» деген бериуюбюзде сёз поэзияны юсюнден барлыкъды. Биз бюгюн бериуюбюзге Ахматланы Любаны чакъыргъанбыз. Мен аны поэзиясы бла мындан 20 джыл алгъа таныш болгъан эм. Аны назмуларын Минги Тауда кёргенимде. Мен ала бла кёлленип, ала манга илхам берип, ол заманда бир къысха статья деп айтырча тюйюлдю, эссе дейим, аллай бир затчыкъ да джазгъан эм. Ол артда «Горянка» газетде да чыкъгъан эди да, бу бериуге хазырланнган заманда мен аны эсиме тюшюрюп, аны къолума алып, сизге да эшитдирирге сюеме. «Минги Тауну кезиуле» номери къолума тюшгенлей, «Джангы сёз» деген бетлери эсиме алалла. Андан ариу джаш къыз бизге сюйдюмлю, соруулу, ийнаныулу къарайды. Аны кёзлери бир да ариула, ала кёпню кёрген, билген кёзлелле. Алай ала мудахдыла. Ол шарт мени сагъайтып, окъуп башлайма. Ахматланы Люба, «Быллымчы къыз». Биринчи назмусун окъуп башлагъанлай, Люба кесини сагъышларына мени тартады. Хыны угъай, акъырын, джашыртын. Кесим да билмегенлей, мен Люба бла бирге сагъыш этип башлайма, аны биргесине мен да джарсыйма, къайгъырама, къыйналама. Мени эсимдеди, ол кюн бу статьяны джазгъанымда, баям, Любаны назмулары мени джюрегиме джетгенден сора да биз экибиз да кёп затны юсюнден бирча сагъыш этген болур эк. Сора андан бери Люба эки китапны да чыгъаргъанды, «Акъ таш» бла «Тилек» деген атла бла. Былада биз Любаны кёп джангы назмусун да окъургъа боллукъбуз. Люба не затны юсюнден джазады? Сюймекликни юсюнден. Ата джуртха, атагъа, анагъа, балагъа. Сюймеклик, аны магъанасы уллуду, кенгди. Мен ангылагъаныма кёре, Люба ол сезимни юсюнден кесини сезимлерин ачыкълай, бизни барыбызны да оюмларыбызны да билдиреди. Къара, мен да алай оюм этеме, мени сагъышым да алайды деп, баям, кёплерибиз алай айтырыкъ болурла. Аны бла джууукъду Люба манга. Экинчиси, аны философия назмулары да, сёзсюз, энчи кёз къарам керекди алагъа. Аланы юсюнден да биз бюгюн айтыргъа деп турабыз. Люба, джууукъ бол. Бек алгъа мени ма быллай соруум барды санга. Арт заманда илмуда женская поэзия деген аллай бир сёз чыкъгъанды. Тиширыу поэзия дейик. Мени оюмума кёре, ол тюздю. Алай аны бла ыразы болмагъанла да бардыла. Сени анга кёз къарамынг а къалайды? Тиширыу поэзияны энчилиги ол сюймекликди. Бютеу дуниягъа да, юйюне, юйюрюне, адамына. Аны мордору ол поэзияны сюймекликди. Люба, мен сени биринчи назмуларынгы окъугъандан сора, бир къауум замандан китабынг чыгъады, «Акъ ташла» деген. Мен муну алып окъуп башлагъан болур эм, кертисин айтханда, ол кюн мени эсимде тюйюлдю. Ол биринчи кюн эсимде эсе, ол кюн неге эсе да эсимде тюйюлдю. Алай бу бериуге хазырлана, мен бу китапны алып окъуп башлагъанымда, бир талай джазгъанымы тапханма, хар назмунгу тюбюнде ма былай джазып турама. Аланы кесим окъуп башлагъанда, сейир окъуна этген эм. Сейир этген эм деген, мен бир сейирлик затла джазгъанма дегенлигим тюйюлдю. Керти окъуна сени назмуларынг мени джюрегиме джетмеселе, мен быллай комментарийле джазарыкъ болмаз эм. Аны айта келгеним, сени назмуларынгда кёп тюрлю сагъыш этдирген оюмла барла. Сёз ючюн, мен бир къауумун джазып алгъанма да, ма аладан бирин айтайым. «Мен Сыйрат кёпюрден да ётерме, насыпны эшигин ачаргъа», — дейсе. Сыйрат кёпюрню не болгъанын барыбыз да билебиз. Насыпны эшиги, сени оюмунга кёре, ол неди, недеди? Тиширыу неден ётерикди насыпны эшигин ачар ючюн? Хар адам да, бютюн да тиширыугъа насып жашауунда ол уллу жерни алады. Тиширыу насыплы болур ючюн, насып сынар ючюн ётмезлик бир зат да жокъду, ол этмезлик зат да жокъду. Биринчи уа ол тёзюмдю. Мен ангылагъаннга кёре, битеу тиширыуну жашауу анга келеди. Тиширыуну тёзюмю болса, ол къачан болса да насыбына тюберикди. Алай айтырыгъым келеди. Люба, мен сени болсун, башха тиширыуланы сюймеклик назмуларын окъусам, къысха айтхан заманда, ала ич сезимлерин, ич сырларын айтхан. Мен алагъа бир жанындан сейир этеме, къалай айтып къойду деп, бир жанындан а сукъланнган этеме. Нек? Мен кесим алай айталлыкъ тюйюлме. Менде аллай хунерими жокъду, аллай этениуюмю жокъду, билмейме. Мен аны этип да кёрмегенме, кертисин айтхан заманда. Бир кере Зумакъулланы Танзиля бла ушагъыбызда ол алай айтхан эди: «Ала къуру мени сезимлерим тюйюлле. Манга кёп тиширыула келгенле, кеслерини жашауларын, къадарларын, сюйгенлерин айтып. Мен аланы да салгъанма назмулагъа», — дейди. Сени ма ол тизгинлеринг, ол назмуларынг, ала манга бютюнден жууукъдула. Да, адам кесини сынауун жазады, мен ангылагъаннга кёре. Башха адам, аз зат келмейди башха адамны эсине да, жюрегине да. Алай адам ол кесини сынауун жазса, ол башха тюрлю болады. Башхагъа да энчирек тие болур, энчирек эшитиле болур да. Башханы жюрегине ол терк жетерикди. Нек дегенде, ол сезимле адамны оюму, жашауу, сынауу, хар кимде да бардыла ала. Ол къуру бир адамны, неме, ич сыры тюйюлдю, ол битеу адамланы да ич сырларыды. Андан сюелле адамла поэзияны окъургъа. Башында айтханымча, мен да былай оюм этеме деп да. Адам суусап болса, ичеди сууну. Поэзиягъа да адамны, сёз ючюн, жюрегинде суусаплыкъ болса, ол заманда ачады адам. Назмула болгъан китапны ол заманда окъуйду. Акъ тауда акъ маралла акъ къарны теплейдиле, акъ тауда акъ ташлада акъ желле тепсейдиле. Акъ таугъа акъ умутум тартханлай турады да, акъ тауда къызыл къаным жюрегим жарады да. Акъ тауда акъ ташладан акъ къала ишлермеми, акъ тауча акъ умутха бир кюнде жетермеми? Акъ таугъа акъ булутдан къар болуп жауармамы, акъ тауда акъ маралны акъ сютюн сауармамы? Акъ тауча акъ тюзлюкню жашауда табармамы, акъ тауну тёппесинден насыпда къарармамы? «Жол излейме, жокъду жол а, аджашханма жашауда» деген тизгинлеринг да барды. Адам не заманда аджашады? Хар кимни кесини жолу барды. Кеси сайлагъан. Ол жол алай тынч болмаз. Ол жолда адам тюрлю-тюрлю затлагъа тюбейди. Ол алай заманлары да болур, алай сагъатлары, былай этсем а къалай болур, тюз болурму деп, сагъыш алгъан заманда адамны, ол заманда тууа болурла былай тизгинле. Сен аджашханмы кезиуюнгде жазгъан болур эдинг? Аджашханма жашауда деп. Огъесе биреуню фикиринми айтдынг? Биреуню умутунму, биреуню сагъышларынмы айтдынг? Огъай, мен кесими сагъышларымы айтханма назмуда. Къачан эди ол? Ой, бек эртде. Бек эртде. Сора артдан мен тюз жолгъа чыкъгъанма деп алай оюмлаймыса? Тюз жолгъа чыкъгъанма деп оюмлайма, хау, Аллахны игилигинден. Хар ким да муратына жете болур, мен да муратыма жетген сунама кесими. Люба, сен устаз болгъанынгы да унутмайыкъ. Биз экибиз окъугъан заманда бизден литератураны уллу магъанасы бар эди. Литература жигитлени бизге юлгюге келтирип, алай ёсдюргендиле, алай юйретгенле бизни. Ол заманда идея да бар эди, къралда, школда болсун, джашауда. Бусагъатда школда, бусагъатда джаш тёлю бла устазла къалай тюрлю ишлейдиле? Алгъыннгыча алай литератураны джери бармыды? Аны джери къалайды? Къаллай джигитле бла юйретесиз, окъутасыз сиз сабийлени? Бусагъатда школда ишни бардыргъан бир кесек къыйыныракъ болгъанды. Нек дегенде, заман да тюрленнген, сабийле да бир кесек башха болгъандыла. Бу интернет, телевидение дегенча затла да сабийлени эслерин башха затлагъа бура болурла бир кесек. Алай къарап тургъанма да, былай, тюзюн айтханда уа, ма китапха эслери, китап эски болмагъанды, китапны магъанасы тас болмагъанды. Китапча зат да джокъду. Ол китап бергенни бир интернет да берик тюйюлдю. Нек дегенде, ол китапны къолуна алгъан сабий, ол китапны къолуна алгъан сабий башха тюрлю болады. Алай бизни джарсытхан не десегиз, юйде анга уллу эс бурулмайды бусагъатда, юйюрде. Джашау къыйын болгъанды да, ким биледи, ата-анала да башха джумушлагъа бёлюнюп, бир кесек ол борчларын унутхан болурла. Алай литератураны магъанасы бир заманда да тас боллукъ тюйюлдю. Анга сабийлени, орусча айтханда, интереслери барды. Къуру сабийлени да угъай, уллуланы да интернетни алып къарасанг, окъуна да аллай сайтла барды. Назмула, назмучула кеслерини назмуларын салып, аны юсюнден уллу ушакъла бардыралла. Аны окъусанг, окъуна кёресе, бюгюн да, тамбла да, бирсикюн да керек боллукъду поэзия адамгъа. Ол анга гыржынчады. Аны сормай болмайма, поэзия санга неди? Поэзия ол джашауду. Ансыз, айтама да, адамны суусабын къандыргъан, джюрегин къандыргъан поэзияды. Не заманда да къыйын болса да, джюрегим къыйналса да, мен аны бла джашайма, поэзия бла. Кесими ич дуниямы къагъытха джазсам, сора джюрегиме бир, сиз айтханлай, бир асыу келеди. Мен аны энди окъуучугъа джазама деп джазмайма назмуму. Джаза туруп, аны джаза туруп, адам сагъыш да этмейди. Ол къайдан келгенин адам билген да этмейди. Ол илхаммыды? Ол илхамды, хау. Кёкден келген, Аллахдан келген, къайдан эсе да келген. Къайдан эсе да келген, кёкден, Аллахдан, аллай бир затды ол. Дагъыда быллай оюмунг барды. Терси кёпдю бу джашауну тюзюнден эсе, дейсе. Ол не бла байламлыды? Къадар бла, джашау бла, политика джашау бла. Иги кенгнге алсакъ, былайда политика оюм, джашау да киреди, экономика киреди. Адам бары бла да байламлыды. Сен аны не оюмдан айтаса алай? Джашау татлыды не заманда да. Адам не зат сынаса да, не кёрсе да, джашау татлыды. Анга сёз да джокъду. Ол джашау, ол джашауду. Ол аламат неме, джаннет тюйюлдю, ол джашауду. Джаннетде болур, алай адам терсликни да кёрмегенлей, къыйынлыкъны да кёрмегенлей, къуру да джаннетде джашай болур. Джаннет деген бар эсе, а джашау а ол джашауду. Дунияда терслик кёпдю. Хар адам кесини атын, адам деген атын бийикге кётюрюп джюрюсе эди, джюрюген джолунда терсликден эсе тюзлюк кёп болурду. Алай джарсыугъа, адамны джарсытхан, адамны ачытхан затла кёпдюле. Къуру адамны угъай, хар затны да, къурсун къумурсханы окъуна. Сени назмуларынг къысхалалла. Бизге, окъуучугъа, ол бир джаны бла хычыуунду. Былай тире-окъуна окъудунг да, къара, къалай таба айтхан, тюз ма менича оюмлагъан деп, алай айтып, эсингде къалып къалыргъа да ол игиди. Алай сормай болалмайма, назмуларынг алай къысхала уа некдиле? Хар назму ол бир суратчыкъды. Суратчы алып, сурат этип къойгъанча, аллай бир затды. Мен ангылагъаннга кёре, ол узун созулса да, ким биледи, Айтырыгъына кёре болур. Мени ангылаууум алайды, джазыуум да алайды. Биягъында джангы назмуларым да барла дегенсе. Ала не бла туугъанла, аланы окъусанг да сюерик эдик, Люба. Бир талай назмум барды, ала алкъын басмада чыкъмагъандыла. Биз биринчи эшитдирликбиз аланы. Хау. Къар джауады таулада, агъарта тёгерекни, кёл эте, умут эте, джашадым бир бёлекни. Энди джокъду мадарым, джашасанг да эсимде, джокъду, джаным, терслигинг, бар терслик да кесимде. Къар джауады таулада, хапула джулдузчукъла, мен сакъларма эрттенни, сен а, джангызым, джукъла. Тюшча бары да кетди, тап салып эсибизге, о бир бек зарландыла адамла экибизге. Къар джауады таулада, сагъышымча, чал чачы, сенинг сау дунияда джашаууму къууанчы. Ким хорлады къадарны, джазыуум джардан атды, ол кюн кюнюм тутулуп, терен тенгизге батды. Къар джауады таулада, тигиую джибек окъа, чегетден аратлагъа кюмюш чепкенли согъа. Ай ийип мутхуз нюрюн, тёгюлюр таугъа, тюзге, тюбешиу буюрулур бир кюн бир экибизге. Люба, сен назмуларынгда къарны юсюнден кёп джазаса, акъ къар. Сора аллай тизгинлеринг да барла. Мен сюеме джангыз кесим къар джаугъан орамлада айланыргъа деп. Алып айтханда, акъ тюрсюн сени поэзиянгда уллу джерни алады. «Акъ умут», китабынгы аты «Акъ ташла». Акъ, ол некди алай? Акъ ол не затны белгисиди? Ол тазалыкъны белгисиди. Ол себепден. Акъ ол ариулукъду, тазалыкъды. Сёз ючюн, ма бир назмум барды, «Акъ умут» деп. Ха. Окъугъанымда бюгюн. Анда акъ марал, акъ ташла, акъ джелле, акъ къарла, акъ таула, ала бары да табигъат, ала бары да тазалыкъны белгиси. Акъ къар, ол бюгюн бар, тамбла джокъ. Ол былай ышанырча зат тюгюлдю. Ёмюрлюк зат а бармыды джер башында? Таула. Джокъду. Таула тюйюлмюдюле? Ёмюрлюк бир зат да джокъду. Ёмюрлюк болсала тауларыбыз алай, ёмюрлюк зат джокъду. Сени ол назмунгда таулагъа атагъан. Мен аны окъугъанымда, сен анда таулагъа, халкъынга тилек эте кетип, сора алай эсиме келген эди. Аллай амал болса эди таула бла ушакъ этип, бир зат сорургъа. Сен не зат сорур эдинг тауладан? Таула, къаяла, мен хар заманда алагъа къарайма да, аланы къартлагъа ушатама. Ныгъышда олтуруп тургъан къартлагъа ушайдыла ала, чалбаш къартлагъа. Сора дагъыда аллай сагъышла келиучюдю башыма. Бу таула, бу къаяла кёрмеген не зат болур джер башында? Ёмюрледен бери сюелген таула, къаяла бютеу джер сайын къарап кёрюп тургъанчалай кёрюнедиле. Не зат бар эсе да, не зат болгъан эсе да. Джангыз кесим айланыргъа сюеме деп неге айтаса орамлада? Бир-бирде адам къуру кеси джангызлай болургъа да излейди. Нек дегенде, джангыз болгъан заманында адамны башына келмеген сагъыш джокъду. Бир-бирде адам кеси болургъа излейди, джангыз болургъа излейди. Адамладан арыгъан кезиую да болады. Ол заманда джазылгъан болур ол тизгинле. Сен адамланы сюйген этгенинг кёрюнюп турады, алай кесинглей болургъа сюйген такъыйкъаларынг да кёпдюле, мен тюз ангылагъан эсем. Тюз ангылагъансыз, болады алай хал. Джангызлыкъны излеген заманларым да болады. Джауун, джиляйды джауун, тюшюре джилямукъ, мени да кесича эте джиляууукъ. Чексиз, къыйырсызча аны бушууу, сёз айтмай джиляйды, этеди шуушуу. Селейтмейин ол бийикден тамгъанын, манга да сала мудахлыкъ тамгъасын. Ким айтхан, эсимде тюйюлдю. Джангызлыкъ ол кёплени ахшы къадары тюйюлдю, джангызлыкъны бек къарыулу адамла кётюрелле дегенди биреулен. Сен аны бла ыразымыса? Да, бек къарыулу адамла, бек кючлю адамла кётюрелле да, алаймыды? Болур, хау, джангызлыкъны кётюрген да алай тынч джумуш тюйюлдю. Аны да кётюре билирге керекди. Тюз болур ол оюм. Мен бир джаш къызчыкъ бла интервью этгенимде, ол мени бек сейирге къалдыргъан эди. Алай айтхан эди: «Мени атам да, уллу анам да алай юйретгенле, — деп, — ма биз сабий замандан бери. Юйде джангыз кесинг болсанг да, кесинги адамланы ичинде къалай джюрютюрюк эсенг да, алай джюрют», — деп. Мен ол оюмну андан, джаш къыздан эшитгенимде, алай сейир этгеним, билмейме, ол да, бакъсанг, аууздан эди. Ол ауузунда джюрюген оюммуду ол? Мен да эшитгенме, юйде алай айтыучу эдиле таматала, эки кёз къарап тургъанча, не заманда да, бир киши болмагъан заманда да, эки кёз санга къарап тургъанча, кесинги алай джюрют деп. Ким биледи, бизни джаныбызда, бакъсанг да, болур аллай, сёз джюрюй болур. Ол сёзсюз ёзден оюмду, ёзденликден чыкъгъан оюм болур ол. Хау, юйретиу магъанасы уллуду ол сёзлени. Бютюн да тиширыугъа. Бютюн да тиширыугъа, хау. Сен бир къауум назмунгда Анна Ахматованы сёзлерин эпиграфха келтиресе. Энди мен аны сен да Ахматладан болгъанынг ючюн этесе дегенлигим тюйюлдю, алай окъуучуну къайсы да бурлукъду анга эсин. Сёз ючюн, ма былайда «Сердце к сердцу не приковано, если хочешь, уходи» деген тизгинлерин алып тураса. Ол санга джууукъданмы этгенсе, неда ол сени назмунга бек келишгенденми этгенсе? Эпиграфланы не магъанадан алады поэт кесини назмусуна? Да, бир-бирде назмуланы окъусанг, ма мен да тюз ма мени сагъышларымы окъуп джазгъанды бу адам дерча алай боласа. Эпиграф ол муратдан алына болур. Анда ол назмуну магъанасы къысха айтылыпмы къалады? Анга джууукъ болупму? Анга джууукъ болуп келеди. Ким биледи, мен бир кесек башха тюрлю да айтхан болурма, алай ол сагъыш, ол адам айтхан зат бла байламлыды мени назмум. Кете эсенг ахшы джолгъа, джокъду мадар къадаргъа, ата эсенг терен къолгъа, насып сюйдю алдаргъа деп. Сердце к сердцу не приковано, если хочешь, уходи, много счастья уготовано тем, кто волен на пути. Кетеме дегенни киши да тыймагъанды, хау. Бирча сагъыш этген болурбуз. Сени назмуларынгда ол мудах макъамдан сора да джарыкълыкъ да кёпдю. Аланы кеслерини энчи макъамлары барды. Ма сен аланы окъугъан заманынгда бютюн да тюшюннгенме анга. Мен сени кесинг назму окъугъан халинги да джаратханма. Баям, андан салгъан болурла сени назмуларынгы джыргъа. Сени бир къауум назмунга джыр джазгъанды Мамайланы Фатима. Сен алагъа къалай къарагъанса? Къууаннганмы этгенинг, сейирми этгенинг, огъесе уялгъанмы этгенинг, сен алай этерге да боллукъса? Да, сейир да этгеним, хычыуун да кёрюннген эди, сау болсун Фатима, ариу джырла джазгъанды. Тойла къобузда тузсуз, ашагъан ашым тузсуз, ичген сууум да тузсуз, сен кетсенг, сен кетсенг. Сен а кетесе узакъ, кетесе да къайтмайса, джюрегими джапсарып, бир хапар да айтмайса. Андан сора да, не сейир, не тамаша, бир къауум композитор сёлешип, кеслери назмуларымы да тилегендиле. Джыр салыргъа, ну, тап келишелле назмуларынг деп. Не билейим, энтта да джангы джырла боллукъ болурла. Сагъышым, ачы сагъышым а татлы. Джюрекде будакъды келиндей кёзде, джюрекде будакъды келиучю кёзде. Насыпны джулдузун джандырып этигиз, джюрекден джюрекге джол табарбызмы биз? Насыпны джулдузун джандырып этигиз, джюрекден джюрекге джол табарбызмы биз? Сени поэзиянгда халкъынга тилек этген, амал бла, ол хал бла бир талай назмунг барды. Биягъы мен хар заманда кесими оюмуму айтама. Мен алай оюм этгенем, мен алай эталлыкъ тюйюлем деп. Неге эсе да кесиме аллай эркинликни мен алалмагъанма дейим. Сенде уа ол ма былай джюрегингден чыгъып, керти джюрегингден чыкъгъан, кёлюнг бла айтхан сёзлелле. Халкъынга къысха айтхан заманда къаллай тилегинг барды? Тилеклерим кёпдюле. Мен халкъымы, миллетими къызыма. Аны себепли, джер башында не игиликле, не ахшылыкъла бар эсе да, Аллах мени миллетиме берсин, джашасын, джашнасын, культурасы да, литературасы да, адети, тёреси да, бары да сакълансын. Ёсюп келген джаш тёлю бизни тилибизни ариулугъун, аны байлыгъын, аны шатлыкъын, аны не джаны бла да сейир тамашалыгъын билип, сезип, аны татыуун ангыларча, Аллах алай этсин деп, алай тилейме Аллахдан. О адам, ананы баласы, хунеринг дуниягъа джарасын, кёзлеринг къууана къарасын хар кимге, хар кюннге. О адам, Хауаны баласы, намысынг нафысны хорласын, джюрегинг игилик джорасын хар кимге, хар кюннге. О адам, атангы баласы, ойма сен умутла къаласын, къанынга сюймеклик орналсын хар кимге, хар кюннге. О адам, анангы баласы, Аллахынг джанынгы сакъласын, игилик этерге сайласын хар кимге, хар кюннге.